City North Division gumisiriza Kyabwisho ubugambe byabereye ya mukoro go kutunga bitekateko by'abantu kutebekanise Mbarara y'ebyesente y'umwaka gw'ebyesente gw'2025 2026 gubeira ha kitebe kikuru cha Division Age ugurigirira ntekateka ya government ensya sente z'omushoro ziri kurundanwa umuza division ndizahari account y'Orurembo nabwanyuma bagerezi babagarra konka nizibari kuba bashemeire kubagarra ziri kwija Kyabwisho ari kugira ngo arihire correctinga sente chenka division konka nanche stu correctinga tukuri sachi sente zitukuskurga za Kampala zigenderum airas zigenderum waya kunka kizugaruka za account ya Mbarara City ugu nagira ngo haba hatagizere cyakorwa naza kurunda imikono y'abantu nabwanyuma betongore batandike gukora byabo niza kuronde kitabo kirungi nkiteko mbantu abahandike Mbarara City kera gumizemu etakozere cyeshimwe kwa netukoranka divisions twenda kusaba ngo state dissolved divisions ugume hono zikora kucha kubekiri kwebakari kucha kubekiri ugurigirira Haldunant Kamugisha urubukuru w'ebyesente mu Division Age nagira ngo hariho nesente miliyoni 9 z'esente za Uganda izi government yaragire Kakyebezi n'abarkwebembera nabo Orurembo ukuzishashira Division Age bwanyuma yo kuzibanyaga ukano kwityo bwirobu tubakazirebaga akaba mu problem sente za 30% site ya kumeta kuzisendinga ibyo bintu byazamuna nanga parliament ya park ya recommending ngo sente zo bazire tibashashura division auditors babitahamu ntano audit nabandi ba computinga 96 million ziri to North Division kandi ba recommending sente 96 baziheze North Division ese sente you have never paid that money. Uri muhezi wa mukuru w'abakozi umurembo rwa Mbarara Suizeni Kutambaki hamwe n'umuhezi wa meya w'Orurembo bahakanise bigambo bya Kyabwisho bari kugira ngo sente zona ziri kuba ziriye za division baziba. Now there is a formula of sharing all these monies, or before you reach to the formula, frankly speaking, the money that comes which is meant for the division, we send it intact. They are entitled to get that money. We have to bear with the situation and assist him. Ebyona bebeireho umuhezi w'umujwekera w'umuyumbizi w'ihango mu Ruremboru ahabwa Division Age Jacqueline Kankunda hurire kandogu ayigire Kakyebezi hamwe n'abarkwebembera nabo Orurembo ukurekeraho kucwa za Division Enteje tukakora mansi bandujindiriza mutwisenge hati twine issues no sha Kyabwisho harukwetumbitira Kakyebezi government zebyanga zitari zimwe na zimwe nazo zose nizetumbitira government ya rwagati abo kugumana babanza batwara sente umushaho yihanga bakabona kuba baganisizaho icyo bari kugira ngo ni cicumba gizo buhereza. TV Agenshonga Ndimatene.